Ib rab aim ob lub qhov kev aim kev yaim mas zoo nyob tiag tiag. Nyob rau ntawm kuv lub neej mas kuv muaj ib txoj me kev hlub los lom zem nrog rau ib me viv ncaus. Es yog li no kuv tsis paub tias ntawm nej txhia txiv neej nej ho puas yuav tau muaj ib zaug los lom zem npaum li kuv zaj ntawm no thiab. Es kuv ntseeg tau tias tej zaum nej thiab peb ib leeg yeej muaj ib txoj, tab sis nej txaj txaj muag es nej tsis muab coj los tham xwb nawb mog. Yog li no, nej sawv daws ho rau lub sij hawm los koom kuv zaj ntawm no es txhob muab ntaus nqi phem dab tsi thiab. Cia peb los muab no suav hais tias ua ib txoj kev lom zem rau sawv daws mloog laug caij laug nyoog xwb. Nyob rau ntawm kuv lub neej, kuv niam thiab kuv txiv peb yeej los ua ib lub neej, peb nyob tuaj rau hauv nroog. Nyob li ntawm kuv ces kuv yog ib tug tub thib ob, los yog tias ntawm peb ob cov me kwv tij na kuv yog tus tub thib ob. Ces lub sij hawm no kuv tus tij laug ntom hluas nraug ces kuv yeej pom tau tias nws tham hluas nkauj. Thaum lub sij hawm yus lub hnub nyoog tseem yau es yus muaj yog 14 15 lub xyoos. Thaum no mas yus tseem tais caus na, yus pom yus tej tij laug mus tham hluas nkauj mas lawv ua ke nrog hluas nkauj koj ntsia xwb mas koj ntshaw, koj yeej pom lawv sib hlub mas yus yeej txawj ntshaw. Kuv yeej xav rau kuv lub siab tias ua cas tij laug los yuav lom zem ua luaj, es me nyuam yaus ib yam li yus no xwb es yus puas yuav muaj txoj hmoo tham tej tug hluas nkauj haib haib li no. Tab sis thaum no yus ntshaw lawm, thaum los txog rau yus txheej yus cov tseem haib tshaj lawm na. Kuv tij laug ua hluas nraug ces lub sij hawm dhau nws kawm ntawv twb tsis tag ces nws los yuav niam tij. Thaum nws los yuav niam tij, niam tij los kuj yog ib tug ntxhais nyob khoom zej khoom zos thiab. Yog li no, lub sij hawm thaum ntawd kuv tij laug los yuav tau tus niam tij. Ces nyob rau li ntawm kuv ces kuv yeej kawm kawm ntawv na, lub xyoo ntawd kuv tseem txaj txaj muag, kuv twb tsis tau txawj ua hluas nraug. Tab sis kuv mas kuv yeej yog ib tug tub hluas uas loj loj siab siab os, kuv yog ib tug neeg loj loj siab, kuv tseem siab dua kuv tij laug thiab. Ces lub sij hawm kuv loj hlob zuj zus tuaj ces kuv tham hluas nkauj kuv muaj peev xwm zuj zus. Kuv tham tej me hluas nkauj ces ntuj, ua cas tus twg los tus xav thab, tab sis mas yeej tsis kam kov hluas nkauj paum. Lam tham ua si, lam sib thab sib zeg xwb, yeej tsis muaj ib qho hais tias yus tham lawv lawm es yuav muab lawv txhom nwj txhom ais npaum ub npaum no, kuv yeej tsis tau muaj peev xwm na. Ces los tham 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 los mus ua ntu zus li no, yus yog ib tug me nyuam hluas nraug, kuv muaj yog 16 lub xyoos. Ces tham tham tej me hluas nkauj lub caij thaum no kuv los kuj tseem kawm ntawv thiab. Ces zoo li no peb lub neej los kuj hais tias nyob hauv nroog xwb ces yeej txom txom nyem thiab los yog. Peb cov me nus muag los kuj ob peb leeg thiab, ces kuv txawm pom kuv ib co phooj ywg lawv mus ua zog laj laib nyiaj na. Lawv mus ua no suav zog es ua vaj ua tsev, mus tov xis mas lauj, ua ub ua no tej ntawd mas tau tau nyiaj. Ces kuv lub siab ces kuv txawm tsis xav ua no, tsis xav kawm ntawv kiag, ces kuv tab xav caum lawv mus ua zog. Ces thaum no ces kuv yeej hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias kuv tsis xav kawm ntawv lawm. Txawm kawm ntawv los kawm kawm tag twb tsis tau dab tsi, ces kuv xav mus khwv nyiaj. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais rau kuv hais tias, yog tawm ntawv lawm ces lub hnub nyoog laus zuj zus tuaj ces yuav tag li, yuav tsis muaj hnub kawm dua lawm. Es txawm li cas los txom nyem los xij peem, tsuas tau qhov mov noj, kav tsij peem no txoj kev kawm kom tiag. Los kuv yeej tsis yeem na, kuv hais tias no nyob li no kawm ntawv xwb es tsis muaj ib kis nyiaj, yus lub neej laus zuj zus lawm tiag. Ces kuv yeej tsis xav kawm ntawv, kuv xav mus ua dag ua zog kom kuv muaj nyiaj. Thaum no yus muaj ib co phooj ywg tawm ntawv tag es mus ua zog na, koj pom lawv mus mas koj kub kub siab na. Ces ntuj, lub sij hawm ntawd ces ua ces nyob rau lub xyoo ntawd ces kuv yeej tham tau tej tug niag me nyuam hluas nkauj lawm thiab. Tab sis ua li hais tag ntawd yeej tsis kam muab hluas nkauj aim ib nyuag teg li. Ces txawm los mus dhau li no ces lub xyoo ntawd tag nrho xwb ces kuv tawm ntawv kiag. Thaum kuv tawm ntawv li no lawm ces kuv txawm los mus no nrog kuv cov phooj ywg sib caum mus ua dag ua zog. Caum nrog lawv mus ua dag ua zog ib hnub xya yim caum txhiab ces ua thiaj ua ces yus kuj khaws tau nyiaj. Tab sis lub neej ua zog mas sab sab kawg nkaus na. Lub neej ua zog, lub npe hais tias ua zog lawm, tsis hais yam hauj lwm dab tsi luag txais koj mus lawm ces yuav tsum sab thiaj tau nyiaj. Vim hais tias yus tsis yog ib tug neeg txawj ntse es paub ib yam dab tsi luag ntiav koj mus ua xwb na. Yus mus ua zog ces yus muab yus lub zog no coj mus siv txhua yam, lawv txib tias koj ua li no ces ua tag nrho. Txawm li ntawd los yeej pam paam lub neej yeej nyob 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 txog ntua tias kuv twb mus ua zog tau ob lub xyoos. Thaum no khwv tiag tiag yeej tsis tau tham no hluas nkauj li na. Yus nkag hauv chaw hauj lwm ces ua ua hauj lwm tsaus ntuj ces los noj mov tag ces pw. Tab sis kuv yeej khaws tau nyiaj, kuv yeej los yuav tej lub niag tsheb mos taus cov tsheb Thaib lawm thiab. Ces kuv ntsia kuv tij laug ces muaj niam tij muaj me nyuam ces ntuj, lub neej txom nyem tuaj. Me nyuam los muaj mob muaj nkeeg los yuav siv nyiaj siv txiaj, ho kuv tij laug yuav mus khwv nyiaj los mus tsis tsheej vim yog no muaj poj niam me nyuam. Mus zoj xwb me nyuam los kuj quaj los quaj, tus kub taub hau los kub. Ces thaum no niam tij thiab tij laug nkawd twb los muaj ob tug me nyuam lawm na. Ces tij laug nyuaj siab ces yeej mus khwv tsis tau nyiaj, ces tij laug thiab niam tij nkawd yeej tsis tau tawm tsev na, nkawd tseem nrog peb nyob. Thaum no yus lub neej mas yus muab xav ntau tsav ntau yam tias ab yog kuv yuav poj niam es txom nyem thiab nyuaj siab tag npaum li no xwb ib yam li tij laug lub neej ces ntshe kuv tsis yuav. Los ua cas thaum no twb tsis tau ntsib poj niam dua, twb tsis hnov ntxhiab poj niam tias tsw li cas. Ces kuv yeej los ua zog li ntawd ces xyoo ntawd ces peb mus ua zog rau ntawm ib lub niag zos. Ces kuv txawm los mus tham tau ib tug hluas nkauj, tus hluas nkauj ntawm no mas yog ib tug ntxhais zoo nkauj cob cob xub na. Yog ib tug neeg loj siab ntshua, hais lus luag ntxhi kab liam tom txij nkawm. Tab sis tus hluas nkauj ntawm no lawv yog ib co neeg uas los yog lawv lub zos na, tham hluas nraug ces muaj ntsis tham ywj siab na, ces kuv tham nws ces nws yog thawj thawj tug uas tau kuv lub cev ntag. Kuv yog ib tug txiv neej yawg tab sis kuv yeej tsis tau aim no hluas nkauj dua. Nws yog ib tug hluas nkauj tab sis nws yeej muab nws lub paum ntawd rau lwm tus aim dhau los lawm. Los tsis ua cas, kuv nyiam nws ces kuv lam tham nws thiab xwb. Mas wb sib paub lub sij hawm tsaus ntuj ces tej hmo tsis tshua sab ces kuv mus nrog nws nyob. Kuv mus nrog nws nyob mas ntuj, kuv mus txog ntua xwb wb nyob rau tej qhov tsaus ntuj xwb na. Mas tus hluas nkauj no mas muab yus zuaj tej ncej puab mas nws plhws zus plhws zus rau puag pem koj no rab qau xwb. Mas yus hais tias txhob li ntawd tsam pliag kuv nyob nyuaj ces koj nyuaj siab nawb. Mas nws cav tsam tias niam nyuaj siab na, koj nyob nyuaj ces kuv tsis zoo siab xwb mas. Mas nws hais tau tib tug niag thab thab plaub tib tug niag khaum pim heev na. Ces nws yeej zuaj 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 kuv tej ncej puab ces thaum no ces kuv qau tawv los kuv lub ris nruj nreem. Ces nws txawm tias es koj yeej tseem nyob tau ntag? Kuv tias nyob tau mas. Tab sis lam ua lawm xwb na, thaum no ces nws yeej ke zuaj qau ke hlob qau li ces kuv npau taws ces kuv qau tawv dhau li lawm ces kuv thiaj muab nws npuav nkaus qhov ncauj. Thaum kuv muab nws npuav nkaus qhov ncauj kuv hais rau nws hais tias koj ua li no kuv qau tawv tawv lawm. Es yog kuv aim koj no ces aim tag dawb xwb laiv, rau qhov tias kuv tsis tau xav muaj poj niam. Ces nws txawm luag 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 ces nws tias has tsis aim dawb xwb los mas, leej twg tias koj aim tag koj nim yuav kuv na. Ces kuv tias los yog li ntawd ces ua ces ua xwb tiag. Ces yus ces thawj thawj zaug xwb ces niag tseem txhav rawv, hluas nkauj mas los muab yus hlob qau mas yus twb tseem rhiab hluas nkauj lub paum yus twb tsis tau kab kos thiab. Ces hluas nkauj no tsa ceg co ces nrhab paum dav li dav kom koj kos hluas nkauj paum. Los yus ib nyuag plhws ib nyuag plhws xwb mas yus cas tseem rhiab rhiab mas tus hluas nkauj tias, Yog ua cas na, tsis yog tias no koj yeej tsis tau aim dua poj niam li los? Ces kuv txawm txaj muag qhia thiab na. Kuv txawm tias, Aim lawm mas, tej neeg no xwb es cov niam tsis tau na. Ces nws txawm tias, Yog ua cas zoo li koj tseem ntshai? Kuv thiaj tias, Kuv tsis ntshai, tab sis kuv ntshai tsam muaj neeg pom xwb. Nws tias, Leej twg niam pom na? Nyob nraum tej zoov ne tsaus li tsaus ntuj yeej tsis muaj twg pom. Tab sis qhov tiag mas twb yog qhov yus ntshai poj niam na. Ces kuv muab nws plhws zoj ob plhws nws lub mis paum xwb ces no nws los hlob kuv rab qau ces qau tawv heev lauj. Qau tawv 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 li lawm ces lub sij hawm no ces wb cia li sib npuav qhov ncauj ces nws thwv nws ob lub mis rau kuv zuaj na. Nws thwv nws ob lub mis mas nws nthos nkaus kuv sab tes coj mus pos nkaus nws lub mis mas tib lub mis loj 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 dawb paug. Thaum kuv zuaj kiag nws lub mis ntuj, cas lub sij hawm kuv zuaj kiag nws lub mis kuv qau tawv kiag ib nteg thiab. Ua rau kuv haj yam zoo siab ces lub sij hawm no ces kuv ib ce kub tuaj ces kuv txawj sib aim na. Wb sib no sib kov sib kov ces kawg hais tias kuv rab qau nruj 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 es taub hau ci tshiav xwb. Thaum no kuv thiaj li muab tus hluas nkauj no teem aim kiag nyob rau ntawm lawv sab phab ntsa tsev. Thawj thawj zaug yus rab qau nkag rau hluas nkauj lub paum, mas hluas nkauj mas tej zaum zoo nyob tab sis kuv mas mob los mob rhiab los rhiab na. Mob tiag tiag tsis hais txiv neej los yog poj niam na, txhua txhua tus thawj thawj zaug sib aim ces yuav tsum mob na, tab sis tus poj niam yog nws twb aim dhau los lawm ces tsis mob. Ho yus yog ib tug txiv neej es yus thawj thawj zaug tsij yus rab qau rau poj niam lub paum xwb ces yeej mob heev os, mob rhiab nkaim rhiab nkaim rau koj tej me tawv taub hau qau yeej mob mob cug kub hnyiab thiab. Ces thaum wb sib aim li no tag ces o, kuv cia li nyiam tus hluas nkauj ntawm no na. Kuv txaus siab rau nws, wb txawm sib paub, ces lub caij ntawd peb mus ua zog nyob rau ntawm lub niag zos ntawm no. Ces ua hauj lwm dhau ntu ntawm no, ces o, kuv yeej muab nws aim muaj aim txaus, wb yeej sib hlub heev. Ces thaum peb ncaim lub zos ntawm no mus lawm ces lub sij hawm ntawd kuv yeej nco nws tas zog na. Kuv yeej nco nws ua lwj ua liam tab sis ntuj, sim neej no koj tsuas yog xav twj ywm hais tias kuv tsuas zoo tau aim xwb, yuav kom kuv yuav tej zaum kuv tsis yuav. Vim hais tias cov hluas nkauj ntawm lub zos ntawm no mas txhua txhua tus txiv neej lawv ib nyuag nyiam ces lawv nrhab paum rau aim. Aim ces aim dawb aim do xwb, aim tag yeej tsis yuav lawv los lawv yeej tsis chim li thiab. Ces tsis ua cas, cia aim dawb xwb es txhob yuav, yuav los tej zaum yuav tsis tuag siab hlub thiab. Ces txawm dhau li ntawm no mus, ces thaum no ces kuv mus ua zog ces kuv yeej tham hluas nkauj ua ntu zus lawm na. Peb tsis hais txiv neej poj niam, thaum koj sib aim tag ces poj niam los txawj muaj yees, txiv neej los yeej txawj muaj yees, yeej hnov qau tawv. Tej thaum koj xav xav nrog hluas nkauj sib aim ces koj qau nruj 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 tsis muaj tus los aim, ces dhau qhov ntawd ces kuj rov tuag thiab. Ces yeej ua li no xwb na, yus tseem yog ib tug neeg uas tsis tau muaj poj niam ces koj xav aim thaum twg los tsis muaj ib lub paum rau koj no nyob twb koj rau ntawd es muab rau koj aim na, ces nws kuj yeej qhov nyuab thiab. Ces thaum no kuv los kuj ua zog los ntev loo lawm thiab, kuj tsis muaj hluas nkauj tham tseem ceeb, kuj tsis muaj poj niam yuav. Ces kuv niam thiab kuv txiv thiaj hais tias kom txhob ua zog lawm no, kav tsij tawm los mus es los mus no xyuas tej yam dab tsi zoo ua ces los mus ua. Es pheej mus ua zog deb deb ncaim niam ncaim txiv mus li no ces pheej mus tham hluas nkauj ua dog ua dig tham tsis muaj tug. Es yuav tsis tau poj niam yuav es lub hnub nyoog nce zuj zus lawm tiag, kom kav tsij los nrhiav nyab yuav. Ces ua zog los sab thiab ces kom txhob ua lawm. Ces thaum no kuv thiaj txiav txim siab hais tias yog li ntawd ces cia ua li, ua zog los kuv yeej dhuav dhuav lub niaj neej mus ua luag zog luag qhe lawm thiab. Ces kuv txawm tawm na, kuv txawm tawm txoj hauj lwm ntawm no. Thaum kuv tawm txoj hauj lwm no los txog ces yeej tsis pom qab ua dab tsi, yeej los nyob hauv vaj hauv tsev, tej niam tej txiv luag mus saib tsiaj puag tim tej tshav tsiaj. Ces yus nrog lawv sib caum mus rau ub rau no xwb, lub caij nyoog txawm dhau los mus. Txog rau lub xyoo ntawd noj peb caug rau peb lub zos. Ces nyob rau ntawm peb zos ces lawv muaj no cov neeg txheeb ze nyob lwm lub nroog txawm tuaj noj peb caug. Ces cov neeg mas cov tub los tuaj, cov ntxhais los tuaj, lwm qhov tuaj xws li nyob deb deb yav ob cag tuaj na. Ces yeej tuaj nyob li no ces ua cas kuv txawm pom tau ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj kuv nyiam nyiam. Kuv lub siab kuv yeej npaj qees hais tias kuv nyiam nyiam nws ces tej zaum kuv tham kuv yuav yuav nws xwb. Ua cas thaum kuv nrog nws txuas lus ib hnub ib hmo dhau los mus lawm zuj zus, tus hluas nkauj no yuav mus txawj yooj yim ua luaj, yuav mus txawj thab hluas nraug ua luaj. Ces tsis paub tias lwm tus txiv neej zoo li cas na, tab sis kuv mas kuv yeej nyiam hom niag zaub mos noj yooj yim no tiag. Tab sis thaum yuav yuav tiag no ces zoo li kuv pheej muaj ntsis ntshai hais tias no uas yuav cov hluas nkauj uas pheej aim qau ntau ntau rab dhau los na, ces tsam muaj ib hnub twg yus qau tsis luaj lawv rab ces nws yuav muab yus cem piv zias rau rab tod. Ces kuv xav tau ib tug poj niam mas kuv xav tau tus uas thawj thawj zaug es ntsib kuv rab ces kuv yuav kiag xwb no. Nws yog ib tug me hluas nkauj uas lub hnub nyoog yau yau xwb na, ua cas nws txawm sis paub sib aim ua luaj. Tos kuv paub vim hais tias nyob rau hnub ntawd kuv thauj nws wb mus tshav pob. Wb mus txog tim tshav pob ces no ib chim tshav kub ces wb txawm los ua si rau puag pem ib koog niag hav ntoo. Los pem koog hav ntoo ces koj muab nws txhom muab nws zuaj los nws cia li kam rau koj kov paum li as. Ces kuv yeej muab nws txiag tsuag tsuag nyob rau ntawm tsob niag ntoo ntim kiag tsob niag ntoo ces qaws hlo tiab ces tsij kiag qau rau xwb. Ua cas muab nws txiag lub niag qhov paum es yeej tsis yog yus qhib thawj teg lawm na. Ces txawm ua rau kuv lub siab ces kuv txawm xav tau ntau tsav ntau yam, kuv yeej nyiam heev. Mas nyob rau thaum no nws muaj ib tug niam laus thiab na, nws tus niam laus kiag ntawm taws. Ces nkawd ib me viv ncaus ces yeej zoo nkauj ib yam lauj, yeej haib ib yam nkaus. Mas nws tus niam laus no mas yog ib tug neeg uas zoo nkauj thiab loj rog, txawj tu cev mas tseem haib tshaj nws lawm. Tab sis tus niam laus no mas tham tham Hmoob Mes Kas na, ob me viv ncaus no ces muab hais cuag yuav saib tsis taus kuj tsis yog thiab. Lawv niam lawv txiv lub neej lawv kuj txom txom nyem kawg. Ces lawv yeej tso lawv cov ntxhais no coj los mus khwv noj khwv haus xwb ces zoo li no ib me viv ncaus ntawm no, ces tus niam laus nrog hluas nraug Hmoob Mes Kas los nws nrog, ho tus niam laus nrog hluas nraug Thaub Kej los nws nrog. Ces kuv pom ib me viv ncaus yeej tham hluas nraug zoo li no xwb, ces thaum ntawd kuv lub siab kuv thiaj xav tias ab, ob niag hluas nkauj no es zoo nkauj ib yam nkaus na, twb kam mus nrog Hmoob Mes Kas, kam mus nrog Thaub Kej. Es yus nyiam ua luaj no yus xav sim ib teg ob viv ncaus no ib hmos seb aim nkawd ob leeg seb puas haib os. Thaum no mas yus yeej aim hluas nkauj coob tus dhau los lawm ces yus muaj muaj peev xwm lawm na, yus qau tawv tawv nrov npeeg lawm xwb yeej muaj zog khov kho lawm. Ces kuv txawm hais rau nws tus hluas nkauj ntawm no hais tias, cas zoo li nej pheej khwv noj yooj yooj yim na. Ces nws txawm hais kuv tias, es peb khwv noj cas no? Kuv thiaj tias, pheej pom nej nrog Hmoob mus pw mab phav ne, nej puas kam nrog peb mus? Nws txawm luag luag, nws tias, koj paub li koj ces mus kuj mus xwb tiag. Kuv thiaj dag nws tias, ces neb ob leeg lawm? Ces nws txawm tias, ob leeg los tau, tab sis seb koj muab nyiaj pes tsawg xwb mas. Ces kuv thiaj tias, o, cov niag txom nyem li peb no ces ntshe yuav muab tsis txog nej tus nqi, tab sis kuj lam muab rau peb aim ua tshuaj los pob, peb lam ua nkauj ua nraug ib zaug es tau li cas los kuj yuav li ntawd. Ces kuv txawm hais tib tug niag zoo li no ces nws txawm tias, ab, seb puas ua xwb as, ua ces ua xwb. Ais ces mus xwb mas txoj kev sib do mas yog ib txoj kev los lom zem kawg, kuv niam laus kam kawg. Ces kuv thiaj tias, Yog no koj niam laus kam tiag tiag li ntag? Nws tias, Tiag mas. Ces txawm los mus sib hais sib hais ces kuv tias, Yog tiag tiag no ces tag kis no sib teem caij peb mus sib ntsib rau tim Npab Phav. Ces nws txawm tias, Ua ntawd tau kawg, seb no puas hais tiag xwb tiag ces mus mas. Ces kuv thiaj tias, Tiag tiag hos, yog ntawd ces hais koj niam laus seb koj niam laus hais cas. Ces nws yeej hais tias nws tus niam laus kam loo thiab. Ces thaum no peb txawm sib teem los mus rau tim Npab Phav, yog lub niag sij hawm uas tsaus ntuj peb sawv daws twb noj hmo tag na. Ces hmo ntawd peb yeej yuav mus pw Npab Phav ib hmos, kuv yuav muab ib viv ncaus no xa aim kom txaus txaus no. Ces sib hu xov tooj ces kuv yeej tuaj ua ntej tim Npab Phav na. Kuv yeej tuaj mus pw ua ntej tim Npab Phav los ces kuv yeej mus txog ces kuv yeej pw cuj ca ntawm lub niag txaj. Ces txawm hu xov tooj rau nkawd tias nkawd puas tau tuaj es tuaj tiag los tuaj dag. Nkawd tias nkawd tuaj tiag. Ces kuv thiaj tias yog tuaj tiag ces kav tsij los lawm saum no, kuv nyob hoob chav no npawb li no. Ces nkawd txawm los ces ua cas kuv xav tias dag xwb, thaum los qhib plho lub qhov rooj, nkawd ob leeg mas ntuj, sim neej no niam laus los cas zoo nkauj rag puv, niam hluas los lub cev nqi nqi, mis o ncwb thiab txawj ntxim hlub. Tus twg los tus zoo haum kuv siab tag nrho li ces kuv txawm luag ntxhi ces kuv tias, Ua, neb ob leeg tiag tiag ntag? Tus niam laus hais tias, Wb ob leeg tiag, koj xav xav sim ces hmo no kav tsij npaj koj lub zog kom khov kho na, tsam ib pliag koj tsis tau os. Ces kuv thiaj tias, Tau kawg, ob leeg li neb xwb nim tsis tau, tsam ua tau plaub leeg os. Ces nkawd txawm luag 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 ces thaum no ces nkawd txawm los zaum ntua ntawm txaj na. Ces nkawd txawm hais kuv tias, Koj puas tau da dej mas? Kuv tias, Kuv twb da dej tag kuv mam tuaj. Es yog no nkawd puas tau da? Ces nkawd tias nkawd twb da tag lawm thiab. Ces ob tug mas yeej tsw qab ntxiag tsw naj hoom ntxiag plaub hau ces tsw qab tshaj plaws. Los zaum ntua ntawm ib sab ib leeg ib sab txaj ntag, kuv pw kiag nruab nrab. Kuv tias yog no ces peb pib hauj lwm hle kiag khaub ncaws. Ob tug me viv ncaus no ces hle cov me tsho loj du lug ces ib leeg hnav lub khiab mis ib leeg lub xab liv. Ces kuv ntsia kiag ob lub me cev ces ntuj, tus puv los zoo ntxim hlub ib zaug, tus ho tias ib nyuag no yuag me ntsis los ces zoo ntxim hlub ib zaug thiab. Ces kuv cia li nyiam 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 ces kuv ob sab tes ces mus zuag zog nkawd ob lub me duav, rub rhe los rau kuv lub xub ntiag ces peb sib npuav qhov ncauj ces npuav zog tus no ob peb nplaig mus yaim zog tus tod ob peb nplaig. Sib yaim mus sib yaim los ces sim neej no ces thiaj txawj pov khawv na. Thaum no ces sib npuav sib npuav ces yuav ob sab tes ces zuaj ib leeg ib lub mis. Ua zuaj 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 txaus nkawd muab kuv pw nthi nkawd yaim kuv ntag na. Tus niam laus yog thawj thawj tug los npuav kiag kuv rab qau. Nws los npuav nkaus kuv rab qau ces nws los ke npuav ke hlob ces thaum no ces thawj thawj zaug mas tus hluas nkauj no npuav qau. Nws muab yaim tag nrho npuav ob peb teg hlob ob peb teg tso plhuav, tus me niam hluas los yaim npuav nkaus toj. Ces nkawd ob leeg ces muab kuv ua ces ntuj, sim neej no xa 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 ua neeg kuv rhiab los rhiab ho. Kuv ntshai tsam ib pliag nkawd yaim kuv rab qau nkawd rho nkawd cov niag kaus hniav ntawd tom raug thiab na. Ke ntshai ke rhiab ces nkawd npuav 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 kuv rab qau ces no tus niam laus pw nthi tib lub paum loj loj ntxi lus dawb paug. Nws txawm tias koj puas tau yaim dua paum na? Kuv tias tsis tau yaim dua. Nws thiaj tias yog no koj puas nyiam yaim mas? Wb sis wb nyiam yaim lawm. Thaum no yus qau los tawv ua luaj lawv twb muab yus yaim muaj yaim txaus. Ces kuv thiaj tias yaim kuj yaim tiag, xav sim ib zaug thiab. Thiaj li kom nkawd pw ob lub paum nrhab ceg kuv sib twb daws rau ntawd. Ces kuv rau ntua nplaig yaim kiag tus me niam laus lub paum ces ke yaim ke kaws ke nqus tus me kaus ples. Yaim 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 tus no lub ob peb nplaig tso plhuav yaim kiag tus tod lub. Ces ob leeg ces ntsa laws xwb lauj. Thaum lub sij hawm yus yam ib tug ces ib tug los kov yus qau na. Yus yam ib tug lub me paum ces ib tug los hlob yus qau los kov yus qau, los zuaj los plhws koj tej me noob qes. Thaum no mas koj qau tawv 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 mas zoo li phem yuav tawm tiag tiag ces zoo li yus mloog tau tias yeej nyob nyuaj. Ces lub sij hawm ntawd ces peb txawm sib yam sib yam ces nkawd yeej muab kuv yaim txaus txaus mas tus niam laus yeej hais kuv tias peb kev hlub tiam tshiab no mas yuav tsum sib yaim xwb thiaj li txog chaw zoo nyob. Ho yog tsis yaim ces kuv hais rau koj tias sib aim ces aim qhuav xwb, aim tag dawb tag do tsis muaj ib qho no txog siav li na. Ces kuv tias kuv twb tsis tau paub. Nws tus niam laus hais tias koj tseem ruam heev, txog txij koj tsis paub txoj kev sib aim. Ces lub sij hawm no lauj, thaum no ces nkawd ob leeg txawm pw nthi. Ces no uas tus niam laus txawm tias yog no yuav ua li cas, wb ob leeg pw ces nrhab ceg tos koj rho qau coj los tsij los, es koj ib rab xej koj yuav cas thiaj txaus wb yees? Kuv tias txaus kawg, neb nrhab ceg zoo zoo tos na kuv mam li ua npawg nphoov npawg nphoov kom neb mam ua nws kaus ple rhiab tag li ntag. Kuv mas yog ib tug neeg muaj muaj zog na, yog hais ncaj ua txhua tsav yam hauj lwm. Yus yeej yog ib tug txiv neej lub zog khov kho ncej puab ntug ntoo, ua dab tsi mas lub zog yeej tuaj tshaj plaws li. Ces thaum no ces los txog rau uas ob tug hluas nkauj no, ces yus ib rab los aim ob lub qhov ces ntuj, nkawd los pw nrhab ceg kuv ces kuv tsij loo kuv rab qau rau niam laus lub paum. Tsij kiag nkag tag nrho rau niam laus lub paum ces niag niam hluas ces twb ntsaj nrog, niam hluas twb tias zoo nyob tiag tiag. Ces niam laus ces qw tej zag tej zag koj thau hlo tsij kiag rau tom niam hluas lub thiab. Tsij ib lub thau ib lub, tsij ib lub thau ib lub mus mus los los li no ces ob niag ces kua phem yuav los yuav los. Ces zoo nkawd nyob ces kawg tias tus niam laus ces ntsaj huj hwm ho tus niam hluas los yeej ntsaj luj le ces tab taij hais tias tsuag tsuag kav tsij los tsij kuv lub paum. Ces hauv kuv lub neej ces zaum no yog thawj thawj zaug uas kuv ib rab aim ob lub qhov na. Mas leej twg lub zog tsis pov khawv tsis ua taum txiv tiag tiag txhob lam aim ob tug hluas nkauj ua ke na, txaj muag tiag tiag os. Kuv los aim nkawd ces tsis paub hais tias kuv ces yeej txog siav ho hws ntws si. Ua pa ces yeej tsis tus yees li lauj, pa hlob pa yau tsij loo lub no thau hlo tsij loo lub sab tod. Aim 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 mas kawg yus mloog tias zoo li yus plawv twb yuav nres. Thaum no ces kuv thiaj muab nws ua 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 ces muab tus niam laus ua txaus ua phem txhuam ntsos. Tag nrho ces los mus xoom kiag tus niam hluas yus qau yeej tsis lam tuag lawm na. Los mus txeg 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 tus niam hluas ces ua niam hluas kua phem los kiag thiab lauj, niam laus thiab niam hluas kua phem los tag. Ces nkawd tias nkawd ob lub paum mas rhiab heev lawm ces ua li ntawd lawm xwb. Nkawd mas qhuas tsis qhuas hais tias ua cas koj es muaj zog tiag tiag li os. Es koj ib leeg xwb na, koj ib rab qau xwb es muaj peev xwm aim wb ob leeg los phem tau rau koj ntag. Kuv thiaj tias tau mas, cas tsis tau na, peb txiv neej yog qau tseem tawv ces yeej ua tau rau nej phem los li hos. Thaum no nej xav xav lawm ces mus tshiav xwb ces nej cov pob khaum tawg ces cov phem kuj los xwb. Ces los mus sib aim sib aim li no dhau, ces ua cas pw pw so so txaus npab npha ces txawm tawm los. Tawm los ces peb txoj kev ua nkauj ua nraug nrog rau ib tug no niam laus thiab niam hluas li no ces yeej hais hais tas zog tas zog na. Kuv yeej nco ntsoov rau kuv lub siab txog niaj hnub niam no kuv yeej tseem ntshaw ob tug viv ncaus no txoj kev hlub. Niam laus los lub paum loj xws niam hluas lub, niam hluas lub lam yuag tab sis paum loj loj rog o ncwb loj dav fo thiab ntag. Niam laus nrhab ceg kuv, niam hluas los yeej nrhab ceg kuv tos ces koj yeej tuaj zog heev na. Ces thaum no ces ua cas dhau li ntawd los mus los kuv txawm pheej tham tham xov tooj nrog rau no ob tug niag viv ncaus ntawm no. Ces lub sij hawm ntawd lawv tuaj noj peb caug rau ntawm peb zos ces kuv yeej muab ob tug hluas nkauj no aim tau ob peb teg ua ke. Mas pov khawv tiag tiag lauj, tab sis dhau lub peb caug xwb nws tus niam laus kuj los mus yuav ib tug niag Hmoob Mes Kas laus lawm. Ho tus niam hluas los nkawd kuj los mus tsev lawm thiab, ces lawv los kuj tham hluas nraug coob coob na. Tham hluas nraug coob coob ob peb tug, tsis yog tham yus ib leeg xwb. Ces hauv kuv lub siab ces kuv yeej xav tias lam tham ua si xwb, yeej tsis muaj siab yuav yuav. Ua li hais ntawd los yog hom niag hluas nkauj no yog yooj yim ces xyov nws twb dhau nws pes tsawg rab ces kav liam. Tus niam hluas no mas yeej nyiam thiab txaus siab rau kuv heev na, nws yeej tias kuv mas yog ib tug txiv neej qaum loj muaj muaj zog aim paum. Mas nws nyiam hom no txiv neej uas zoo yam li kuv. Tab sis kuv ces kuv ho muaj ntsis muaj qhov xu siab li hais ntawd ces kuv tham niam tham muaj siab rau nkawd kiag. Ces txawm los mus dhau li no, lub peb caug dhau ces lawv rov qab tag ces yus los nyob kho siab zim. Lub sij hawm yus pw tsaus ntuj mas yus ntshaw ib tug poj niam los pw ib sab es yus kov paum thiab zuaj mis, thiab yus coj los puag pw rau yus lub xub ntiag. Ces ntshaw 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 ces thaum no ces ua cas ntuj kho siab zim ntshaw poj niam tiag tiag. Tham tham hluas nkauj los mus rau lub sij hawm ces kuv txawm los tham tau kuv tus me poj niam. Kuv tus me poj niam no mas yog ib tug me nyuam ntxhais 14 lub xyoos xwb na. Nws yog ib tug ntxhais uas nyob rau lwm lub zos tuaj, ces nws txawm tuaj saib nws ib tug phauj nyob rau ntawm peb zos. Ces kuv tham tau nws ces kuv nyiam nyiam nws thiab nws yog ib tug me nyuam ntxhais qus tsawv thiab. Kuv yeej xav tias nws nyob niag lwm lub zos tuaj tej zaum nws twb aim dhau pes tsawg rab qau dhau los lawm. Tab sis hmo ntawd kuv caum nws mus ywg lawv tus phauj lub vaj zaub ces kuv txawm muab nws aim rau puag nram lawv lub vaj zaub. Ua cas nws lub qhov paum es yuav me ua luaj yeej tsis haum kuv lub taub hau qau li. Kawg kuv txim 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 ces mob nws lub paum ces mob los mob rhiab los rhiab ces nws quaj na. Nws quaj nws cem kuv hais tias kuv siab phem npaum ub npaum no ua rau nws tej paum ntuag tag yeej tsis tau aim dua ib rab qau. Ces kuv txim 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 ces kuv mam ntseeg lauj. Thaum lub sij hawm kuv qau nkag kiag rau nws lub paum, ua cas yuav me thiab kuv hnov tias ntuag rhij rhej rau hauv lawm xwb. Ces kuv thiaj zoo siab tias ua tej tug no ntag thiaj yog tus uas kuv yuav hlub, yuav yog tus uas kuv ua niam tsev, yog tus uas ntxim yuav yuav los ua niam tsev tau ces kuv tham nws kuv hlub nws kom zoo tshaj plaws. Ces ua nkauj thiab ua nraug los mus tau ob peb hnub tau thaj tsam ib lub vij xwb kuv twb muab nws aim tau peb teg. Ces thaum txij los rau peb teg lawm ces nws txawm nyiam kuv thiab na, nws txawm muaj siab rau kuv, kuv yog thawj thawj tug tau muab nws aim thiab. Ces thaum no ces kuv thiaj li muab nws coj los yuav na, nws kam tsis kam los kuv mus nrog nws nyob, kuv ces muab nws zij coj los yuav. Thaum wb los mus sib yuav ua ke, yus tus poj niam yog thawj thawj tug yus muab aim. Es yus yuav tau los los yus ua lub neej yus thiaj xav hlub, yus ua lub neej yus thiaj li tsis xu siab rau yus tus poj niam. Es yog li no, kuv tus me niam tsev wb yeej ua ib lub neej niam txiv txij nkawm sib sib hlub los txog rau niaj hnub tsam no nawb mog, wb twb los yug muaj peb tug me nyuam. Tab sis kuv qhia rau nej os, cov niag poj niam tsim tsim txiaj yeej tsis tshua txawj yaim qau, tsis tshua txawj npuav qau na. Lawv tsuas txawj nrhab ceg kus tos koj tsij qau rau es lawv yuav ntsaj ces lawv tsuas yog ntsaj xwb. Thaum koj ua txog qhov lawv zoo nyob lawm ces lawv tsuas ntsaj rau koj mloog es koj qau tawv xwb. Tsis zoo li cov me poj laib niam ntiav txawj txawj yaim txawj txawj npuav qau na. Es peb ib txhia txiv tsev, kuv pom tias niaj hnub nim no ib txhia ua hluas mas tab tias tau poj niam ruam tsis txawj sib aim. Tab sis kuv qhia rau nej na, cov poj niam ntse ntse txawj txawj sib aim cov no mas xyov nej xav li cas, nyob li ntawd kuv mas kuv xu siab tiag tiag. Kuv tsuas xav yuav ib tug niam tsev tsim txiaj dawb huv lub cev huv si tsuas muaj kuv rab qau tsig rau xwb. Es txawm nws yuav tsis txawj yaim tsis txawj npuav kuv tsis txawj hlob kuv qau npaum cas los kuv xav tias xij peem, cia yuav tus no xwb es thiaj zoo. Ces ib txhia txiv tsev mas yeej ua phem tas zog pheej tias poj niam tsis txawj npuav qau. los cov tsis txawj npuav thiab yog cov tsim txiaj nawb mog. Cov txawj txawj npuav qau ces yog cov niag uas liam liam lawm xwb es ntshe nej ho ntshaw, ho ntawm kuv ces tsis ntshaw kiag li na. Es yog li no kuv lub neej niaj hnub nim no ces kuv poj niam wb yeej sib sib hlub, yeej tsis ua hluas nraug kiag nyob ntawm kuv tus kheej. Es kuv lub neej muaj qee hnub qee tsam kuv yeej tseem nco nco txog lub sij hawm uas peb mus sib aim tim Npab Phav, es mus nrog ob tug me viv ncaus no es ib rab ntsos ob lub qhov na, mas pov khawv thiab ua rau yus mas siav tshuam yaj tshuam yaj xwb es yeej yuav zoo kawg. Es hnub no kuv thiaj lam muab coj los tham rau peb sawv daws tau hnov tau mloog ua kev lom zem coj los xaus tseg li no xwb. Thaum xaus no kuv kuj los mus muab tus me nus ntawm no koj zaj piav coj los xaus li no. Es kuv ua koj tsaug ntau ntau nawb mog uas koj tseem muab tau koj zaj ntawm no xa tuaj pub rau kuv ua tus tham thiab. Thaum kawg no kuv kuj los mus ua tsaug rau kuv cov niam cov txiv nrog rau kuv ib tsoom mloog uas hlub thiab tshua, uas nej sawv daws tseem los pab txhawb nqa kuv koom kev lom zem nrog rau kuv nyob li zaj no. Thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Es peb mam los mus sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab uas yuav tham los rau hnub tshiab tom ntej no. Es thov kom kuv tsoom mloog txhua leej txhua tus nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb mog.